Sini tuh teman berkat sama tentang sini tuh. Ani sa ini ani nono. Ani. Ngai Aku suwon ni. Ngano Jadi suatu ni jaga betam. mau khai ko buni si Nor bakalan manang si mo. ko lam kan ma an ko pin bu ka ma ja ka to ko pin ni le ko si an ni le pura wa si Hạt bọc cưới kha suitcase bọc cưới kha su su kaham hala Arang kable. Aadhaar card bo iko ta rok suman ba shu ha rok kusuk jang man ba khata Aku Aadhaar card dog suka bak kita. Dia ni na. Oh sit gacha. Kenapa tak gacha? Oh gacha nok. Kita panggil. Aru bajan suman daga. Semendra. Somen daga. Iya. Kaham banyak. Bapa hayang ban got na. Anda. Moda. Kocha rokong man apa? Ko cha ro ka dang ko. Sari ni ko. Di boni mai sa ingo. Di boni mai sa ba yin khata mo. Nga nyo wa shino phai kya wa sa sa son sa ka yi wa shino kan kan no ko tong no do ka kha pere woi. Ma so no ko thang toi kheta ma so no ko thang ma bo. Ara bo no lo ko tong wa shino. Ro ko jo ko rong gui. Da ka lai mang wa shino. Ko ni kha chi ngu na ri chi wo. Nga an mo no lo mana han nai ma la ku chi kari kha ang bo bi pere ma ka khana bla. Apro nok bisang kya bra tong mane. No bisingo da. No bisingo angko ang oron khalang kata. Ang oron khalang kata khari thangata ma sono go. Apro kya bakari nok bisang nok khali tong mane no. No khali tong mane no kang ta san no bisingo ta thango aga ngor ni no khari thango ma sono go. Nok ni bade ta kunu khoti boro ro khoti ba kun duk ma mar Bor khota. khoti kari kha sar. Ngo ta mo no khoti ta no ro. No balai ngo kha bi chi ni mo balai. Kai besek nong paro nok ba hai ba kya. Char go. Chaita go. Ni mukhe. Bina pata. Ngo paran mukhe. Dia. Tini se jora sab sab nai pheka nong pati munot te ba hai nok bir manot te Ko sar jogote so phai na phekya. Mitai ko tang no ro bo phai na phekya. Mitai ong ko tham si mo. video. Video bo phekya. Mitai biji biro ro sam bo ro bo. Saban ro bang chin ya pro no. Tam salang ba je phane ro. Ano ong ko pati chati ya ro ni chata por ka ni. Ko to ni chata. Ya to ro sim ya. Am wan sok ning bor no phame no wan sok. Tham no. Khatong mani ba hai wan sok khai gana ba O sa. sa to no da. O sa tong kang khatang ngai tong ta ham ja gwang bo no. Bo no ong ko. Tabuk bor tong no ro. Kun ja ko tong ya chung. Nok se ba ja ke tabuk bor tong. No kwa ja kun ja tong ye. Ta chari ko bor tong no bor cha na si ta bu chung. Samung numu ro khap ba hai ro. Sajana nang mai rum ro pa te ro. Marum mo ko rita marum chir ma si ka ta phanya bi an mai sa. Kira ka sa chong ka sa sing thang go. Ni logi sang tam ka. Ni logi sang tam ka. Uno khaya sa. Nin sera ro khoro bse. An sera ko tin jo na buri ro mang. O buri ro mang tin jo na buri ro mang yang bo. An ka nya bo na si wa na tu no khu bo ko re no khu sa bai le ji bon thang ma yang ga on no khu sa tong ma bo. Talang thang jab bai ko. Ha. Ngai ta bo ro on bo sa buri nyo. Bo ti khaye. Pokoknya bonan le rang khatina hono ha porina to duri tha o porina ka chak chai kwang porina ro khai boi hai rang ni khi boi pori ri maya angom na am bebusta ni an ka cha ma o ka nya pona musa ne ta pori telang na ni ka cha ta o no khu ka ham ka ye ki cha tong na mu sungu no khu ki cha ka ham pa tong na mu sung ta nu ka ro de boi le ne ro de boi ka ham ka ye de na mu tong na mu sung ta gap besar ngo bo ki cha pora khanya mu sung tang bo Abongka Mandai constituency bisingo harbang bisi keba yang diari pak kami kelayo abo orot ek poribar dui poribar tin poribar char poribar or nok ekdom basuki thangbai kya gabong ni tongnani chanani jaga kring khari chum beba ko thangbai kya angkai or jenong man tabuk to rinani time ya sunggo saimano haipano abo subjonal hoite official ni hoite no borok ri unsuk tong ka nei no bed ka baro akorok tai chatai rok tong aro diginai rok gunda rok jungmaya phaphaika tamale borni omahai osahayo subayai tai yoglia nei no obo haike ma chuba phaike belakhin wana ma sinsa onokbar obo je oro nokbar hapka o diari kamiwo baksa ni rabat rok baibe kha nok to ekdom baibe kha
yango somendroni nok nai pemani hingangkai nebuni na somendroni nok nai pemani abo nok emon khai baikha borok bo as jorabo kri salpano busano naitu phaimani bisinti khlai borok no jan banchika tamka adino a somoyo jodi borok nogo tongkhangkai khato achuk tongkhamu nga thangnai mana khat pura bai thamai ka pilar kalai thamai ka engkai bongni abo jebabe nok baikha bo teke sangkangkai angara nai meni rod nok tangma bo rod foundation rod by foundation jodi khlai kangkai ba baikhamu abo kaisa ani wansuk manita baya phanang khamu abo bongno bo je rod gri ni bagai nai abo belai grum sangai thangka tai bongko tin rok to abo bufung sakaraw khachijak urijak amo bangkundri jengkai bangkundri hino abo bangkundri no phaikana bangkundri phaya sam haike tin rok uriri maya oma haike o obostangka belai no wana masisa tai khabo khambo o jora rogo oma haike nokbar wati phaimani prothom obostai no oma haike nok baimani jeng joton sotorko ma tongnai jeng jemon nogrok wat nobarok phaikangka jeng yong malok mariu jeng joton sotorko tongdi yong malrok didi yong malrok rikangka jeng teke chalo rok khangana thikno omo hai ingkha wana masingsa tei ang yango official website yang video bo phaina pejak yango tosil nobo sajak tosilok bo inquiry ako khainai borok somosto kagos potro rifaya koi borok samung khlainani ko official babe tai to SDM no to sahar no rinai ang SDM no ko sahar jaya ko SDM no sahar rinai je bongni je khatipuron jahate khatipuron manani ngthon bongni nogrok taisa kaham krungkai borok tisawi borok tong manan tei ke om hakin kok salai ma'am about nok kwak mani pati muni thani tai kunu borok dera mung tai malmata dera mung rokhan nu phaiga man phaiga jaga borok to dera lalia tamkangka abo salni gotna bla horo hangkai borok rok semisa dera kamona horoka dera kamona salo samung khai tongmani jora hangkai om hai chere rok bere tonglai mani jora jodi nok bisingo tongkangkai dera kam om hai obosta gano mane khatong mane manjak lukurok tini obahai amsani emle nongoi kintu ojorabo chubai maya phano khabai tam message ri kalang sinai nung borokna aw ang to জনপ্রতিনিধি যখন borok rok suk dukh hongkangka amma thanai no manai nai no bongni logio ang tongo tawanadi ang bong logi tongnai jesek bongni borok ringmani bagui no ang phaisok payo enkai to ang oro gotna goti tongman ang saimangla khamo chini assembly bo choli tongo বিধান সভা চলাকালীন ang khana pana ang phaime ang ka বিধান সভা চলমান besite engkai miasi gotna bai ko tini ang phaisok paikya ang bong logi tongo ang bo bisuk sobai man abo to sobanai no official babe to sobanai abo to ang sak tharini tongo emong sawi berikha engkai naigena bisuk jorate abong manai hambai